sebelum kalian nonton video ini, budayakan dulu guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Gratis. Gak ada ruginya, kalian klik tombol subscribe. Video akan dimulai dalam 5 detik. Jadi kalian harus klik tombol subscribe. Oke. Thank you so much. 1 2 3. Let's go the video. Halo Geng, selamat datang lagi di channel YouTube Alam Syah. Sekarang kita mau melakukan penelusuran di tempat yang ini saya tidak tahu sejarahnya seperti apa, tapi kita mencoba di sini, bukan mencoba yang tidak-tidak, bukan mencoba yang apa-apa begitu, tapi kita mencoba merasakan ada hal apa di sini dan mencoba merasakan ada makhluk nggak di sini. Tapi menurut saya sih kayaknya ada, karena di situ itu ada kuburan. Nggak usah banyak-banyak, kalian klik tombol subscribe dulu. Oke, subscribe dulu. Saya tunggu. 1, 2, 3, 4, 5 subscribe. Oke, thank you for subscribe. Kita langsung menuju penelusuran. Sini namanya itu disebut Batu Payung. Gak tahu kenapa disebut Batu Payung, karena mayungi. Sebenarnya kayaknya memayungi gitu guys. Mayungi. Dan sini saya membawakan saya. Dan jangan lupa subscribe juga channel YouTube rekan saya. Nanti akan saya taruh guys gitu sih. Skripsi guys. Sorry. Ya, kita melakukan sudah ada tenda. Sebenarnya ada di situ, ada pernah gunakan untuk ya bubuk-bubuk cantik lah. Bang. Dan disitulah makamnya, karena di sini tidak ada orang yang jaga, jadi kita tidak boleh masuk sembarangan di tempat orang. Kita telusuri lagi batunya seperti apa. Sini kita saya rasakan sih ya, karena saya juga agak takut sini. Sorry ya. Ini juga menakutkan sih sebenarnya, tapi nggak tahu teman-teman saya nanti yang di belakang ini pada takut atau enggak. Untuk tarik dulu sendali. Cepat di sini guys, ini batunya, akhirnya batu. Kalau kalian tertimpa batu ini remuk badan kalian. Bang. Bisa dinaiki, kalau kalian mau naik terserah. Saya coba sini tuh. Ya Allah bang. Semakin kesini saya semakin merinding. Kita melakukan penggerbekan di sini sebenarnya guys.
melakukan penggerebekan. Jangan lupa subscribe di bawah, subscribe. Baca. Dan di sana itu hutan guys, menunjukkan di sana itu sebenarnya hutan, tapi nggak tahu hutan apa itu, saya nggak tahu. Oh ya guys, saya ingatkan kalau kalian ke tempat yang mistis atau apa, kalian jangan pernah ngomong yang kasar. Oke, itu pesan saya. Walaupun nggak bermanfaat, tapi itulah pesan saya. Ini kayaknya ada pernah tempat orang tua yang pada merokok, pada ngapain kayaknya sih guys. Kayaknya Habis bakar. Menyan. bakar menyan ternyata. Entah ada petapa atau apa. Ini Oh, kayaknya tempat. Apa itu? Apa itu guys? Oh, nasi basi jadi karak, asik. Jadi karak ternyata, karena tempatnya sudah begini aja sih, tapi ya ini tempat. Ada suara meledak. Ada suara ledakan guys, nggak tahu itu ledakan apa, dari jauh. Bahaya sih begini. Kalau kalian sendiri itu bahaya pasti, tapi kalau kalian punya bakat tersendiri atau tertentu, ya coba aja. Oke guys, itu saja penelusuran saya. Tadi saya melihat kendala ada pohon roboh, dan itu saja penelusuran saya malam hari ini. Dan silahkan subscribe di bawah, dan jangan lupa like, komen, dan ya subscribe dulu. Saya tunggu guys. Oke, saya tunggu ya. Dan subscribe. Oke, thank you for subscribe. Oke, bye. Saya Amsyah, bye.